Eqqumiitsuliortoq Uummannarmiu Malou Lange oktoberip 20-aniit decemberip 31-at ilanngullugu qalipakkaminik Taseralimmi saqqummersitsivoq. Malup saqqummersitsinissaa ulloq taanna ammarneqartussaasoq Sisimiut TV-mi pulaartorillatsiarparput. Uanga Malumik ateqarpunga, Uummannaminngaanneerpunga, 26-nik ukioqarpunga, eqqumiitsuliornermi ilinniarfimmi atuarnikuuvunga, taava eqqumiitsuliortutut massakkut ingerlarujoorpunga. Massakkut Nuummi najugaqarpunga, Nuummiorujoorpunga. 2017-iminngaanniit 18 tungaanut eqqumiitsuliornermi ilinniarfimmi atuarpunga. Atualernialerama tassa naatsorsuutiginikuugaluarpara Uummannami uternissara. Taava atuarnerma ingerlanerani aappartaarnikuugama. Taava naammassigama tassa Nuummi nuussutigiinnarnikuuara. Taava naluara qaqugu Uummannamut tikeqqikkumaarnerlunga. Angajoqqaakka maanga Sisimiunut nuunnikuugamik. Taavalu uanga Nuummi ineqalernikuulluta. Aatsaavissuaq nammineerlunga saqqummersitsinialerpunga. Tassami eqqumiitsuliornermi ilinniarfimmi naammassigama atuaqatikka peqatigalugit saqqummersitseqqaarnikuuvunga. Kisimiinnanga. Tassami nammineerlunga kisima saqqummersitsinanga. Taava massakkut qujanartumik Taseralimminngaanniit qaaqqugaminnga. Taava imaallaat siullermeerlunga misiliilerpunga saqqummersitsillugu. 18-ikkunni, 20-kkunni suliat. Taavalu saqqummersitsiniarlunga aperineqarninninngaanniit maannamut ippassamut piareersaatikka ilaapput, piareersarnikuusakka. Taava qanganisaanerulaartut, soorlumi ikinnerulaartut, taavalu nutaanerit. Taava tamarmik assigiinngitsuupput takutitassakka. Pissanganaq. Malu oqaluttuarpoq inuusuttuaraanngulernermini meeqqat atuarfianniikkallarami aatsaat qalipaaneq misilittagarilersimallugu. Eqqumiitsuliornermillu ilinniarfimmeereerami qalipaasarneq aatsaat pimoorunnerulersimallugu. 9. klassiminngaanniit qalipaasarnera ingerlatilernikuuara, misileeqqaarpunga 9. klasserlunga. Taava eqqumiitsuliornermi ilinniarfimmi naammassigama aatsaat aallutilerpara qalipaasarnera. Naatsorsuutiginikuunngilara massakkut killikkumaarlunga. Eqqarsaatigisarnikuunngilara aamma suliakka taamatut inissisimalernissaat. Naluaraluunniit aallukkumaarlugu tassami massakkut taama pimoorutsiginissaa ilimaginikuunngikkaluarpara. Taava ingerlaterujoorlugu soqutigilluinnalerakku aatsaat tassa eqqumiitsuliornermi ilinniarfimmi atualerpunga. 2018-iminngaanniit taamani ingerlaarujuulerpunga aatsaat. Qalipattakkakka siammasitut pilorujussuupput, issuaaqqissaarniarsarisarpunga assut issuarlugu. Taava aamma nammineerlunga qalipaatinik sakkortuuneq qalipaasarpunga. Soorlu ilumoorsaanngitsunik piviusorpalaanngitsut suliarinerusarpakka qalipaatit sakkortuut ilumoorpasinngikkaluarlutik kisianni isumamut eqqornissaata tungaanut suliariniarsarisarpakka uannut naammaginarsinissaata tungaanut. Taava taakku piviusorpalaarsinnaapput suliakka taavalu fantalaartut kisianni kalaalerpalunnerullutik suliarisartakkakka. Ilaanneeriarlugu tassa anguniagaqartarpunga, assersuutigiinnarlugu immaqa qalipakkap ilaa fantalaartumik suliarigukku taava aalajangersimasoq ataaseq soorlu immaqa qaammalluunniit issuaqqissaarniarsaralugu. Soorlu anguniagaqarusuttuaannartarpunga kiffaanngissuseqarlunga suliaqaraluarlugu. Tassami imminut ilinniarteruusaarlunga. Qalipaatilersuinerup tungaatigut, qalipaatinik akulerussuinerup tungaatigut, taavalu issuaqqissaarniarnermut tunngasut. Tamakku assigiinngitsut ilinniarniarsarisaqattaartuaannarpakka suliaqarnerup tungaatigut. Suliaqaraangama. Pisiassanik sananerusarpunga. Sanajuaannarpunga pisiassanik, taava plakatinngortussanik aamma sanasaraluarpunga, peqquteqartumik saqqummertoqarneq ajuleqqavoq massakkut plakatinik. Taava tassa taakku tuniniagassat sanajuaannarpakka. Aalajangersortanngilakka sapaatip-akunnera una naammassissavakka ukua, ullut tulleriiaarujoorpakka. Ullumikkummi suna angumerisinnaavara. Ullumikkut angumerisinnaanngikkukku aqagu naammassiumaarpoq. Sapinngisamik qanoq oqassuunga. Piffissaq annikinnerpaaq atorniartarpakka tuniniagassanik sananiaraangama. Kisianni apeqqutaanerpaasarami suna suliarinerigit, soorlu ilaanni ullut tallimat mariataarsinnaasarpara qalipaat ataaseq sapaatip-akunneraluunniit. Ilaanni ulloq ataaseq soorlu. Apeqqutaanerpaasarpoq suna suliarineriga. Taava issuaaqqissaassagaangama ilaanni qaammatit marlungajaat atorsinnaasarpakka. Aamma angissusaa apeqqutaalluni. Taavalu assersuutigiinnarlugu angissuseq ataaseq, inuit allat suliarititaat taava aamma inuit allat. Qaammatit marluk suliaasinnaavoq, taava suliaritinneqartoq aappaa ullut qulit. Soorlu. Suna tamaffaari apeqqutaanerpaasarpoq. Tassami sunaanersoq suliaq. Suliaq apeqqutaanerpaasarpoq. Malup qalipattakkami ilarpassui internetsimi inuit attaveqatigiittarfianni saqqummiuttaramigit inunnit 8600 sinneqartunit malittarineqarpoq. Suliarisartagailu amerlasuunit taamaalillutik takuneqartarput. Malu oqaluttuarpoq qalipaatitsiumasut amerlasuut saaffiginnittarsimasut suliaqartitserusullutillu suliaqartarsimaqaarlu. Iminneqarlunili suliaqartarnini unitsissimavaa. Sullissisarallarama issuaasarnikuugama assini kiinnat pinngortitat soorlu illoqarfiit taamatuusannguaq taava naasut tassami, sanatitsisut apeqqutaasarnikuuvoq suna sanatikkusunneraa. Ullut tamaviisa allaffigineqartarpunga apeqqutinik. Qalipaatitsisoqarsinnaanersoq immaqaluunniit plakatinik piserusuttut apeqqutit soorlu eqqumiitsuliornerup silarsuaanut tunngasumik aamma aperisoqallattaasarpoq ikioqqusut. Assigiinngitsorpassuarnik allaffigineqartuaannarpoq. Unitsinnikuuara, sungiusarluarneqarani, ilungersunarami, taavalu imminut ulapisinnarluni ilaasalu killilimmik suliakkiisoqartarsinnaasarami ilaanni soorlu tunniussiffissap nallinnginnerani. Utaqqisut unitsinnikuunnginnakkit, peernikuunnginnakkit. Unitsikkallarakkit peqqutigalugu tassa ilinniarluaqqaarusukkakku. Taava taakkua suliassaraluakka 90-it utaqqipput. Peernikuunngilakka. Kisianni sungiusarluaqqaarlunga. Iluamik sungiusarluarneqarani allaanermut suliaqariaaseq. Qasunarami taava aalajangernikuuvunga sullissisaleqqikkumaarlugu sungiusarluaqqaalaariarlugu. Qalipaasersuineq, qalipaatinik akulerussuinnikuuvuit tamakku. Taavalu issuaanissamut teknikkeqaliusakkuma aatsaat. Aamma iluariliinnaqqagakku taamatut kiffaanngissuseqarluni ingerlaarujoorneq. Taava sungiusaatigalugu. Taava sullissisaleqqikkumaarpoq. Taakku 90-inillu utaqqisullikkumaarpakka. Suliakkiissutiginiarneqartut unitsissimagaluarlugit tuniniagassaminik qalipaaneq ingerlattuarpaa qalipaasarninilu tamakkiisumik inuussutissarsiutigalugu. Iteraangama, iteruma suliaqaruma, nereernut kingorna suliaqaruma, aapparalu innarpat. Ilaannikkut Ullaakkut suliaqanngivillunga. Unnumminngaanniit ullaassaap tungaanut suliaqartarpunga. Aallartikkusuleraangama aallartittarpunga. Kisianni sapinngisamik ullormut suliaqaannaavinniarsarisarpunga. Tuniniarnerup tungaanut angummatissaguma. Unamminarpoq assipilorujussuaq. Ingammik sumilluunniit ikiorsiissummik pinngisaannarpunga, taava namminerfaarik tassa qalipakkanik tuniniakkannik oorisiorniarsarivunga. Naluara qanoq taaneqarsinnaanersoq, kisianni qimakkuminaatsilernikuugakku taamatut ullut tamaviisa namminerfaarik kiffaanngissuseqarlunga suliaqartarnera, taanna qimakkuminaatsilernikuugakku aalajangernikuugaluarama sulilerniarlugu, sulilerneq ajuleqqaarpoq. Suliarisartakkanilumi naammassisanilu piumaneqartuartillugit qalipaanissani piumassuseqarfigiuarlugu Malu oqarpoq. Aamma peqqutaarnermut taakku inuit tapersersuisut malinnaasut pisisartut taakkua peqqutaaqataanerpaallutik tassa maannamut killikkama tassami. Qujaniartuaannavippunga kikkunnut tamanut.